Señor de la tierra llamáis, malditos. Señor de la tierra que nadie humilló, ciegos, necios. ¿No veis, mis precitos, que el fin de mi reino, furia, llegó? Que un rey más potente me arroja del trono, venciendo mi orgullo con recia virtud. Que al hombre redime, venciendo en su abono las duras cadenas de su esclavitud. Y en tanto, vosotros a inútiles danzas os dais con ardor. Cobardes, necios. En vez de orgullosas y fieras danzas, mostrad el anhelo, el ansia, el rencor. ¿Qué anuncias? ¿Qué temes, Luzbel prepotente? Echarte del trono. ¿Habrá quien intente? Del fin de tu imperio, la hora sonó. A tanta la audacia del hombre llegó. Oíd mis vestigios. Un trono encumbrado dejamos vacío allá en el Edén. Y el hombre, de barro inmundo formado, se mira ya dueño de tan alto bien. Pues ¿quién de tu culpa le alza el castigo? Uncido a tu yugo el hombre no está. Perdón ha logrado. Le fue Dios amigo. Del yugo a librarse dispónese ya. Oídlo, precitos. Dios díjome así. Y tú, sierpe inmunda, que al hombre engañaste, maldita de todos por siempre has de ser. La altiva cabeza que tan fiera alzaste será aplastada por una mujer. Entonces la odiosa figura me acosa, me reta, llamándome a mí. Mancharla con culpa no pudo mi ardid. Tú sueñas, no existe mujer tan osada. A ti que el haber no dominas, señor, vencente esa débil mujer anunciada. Tú sueñas, no abrigues tan sandio temor. No sueño, no sueño. Y al mundo ha venido quien ha de aplastarme la altiva cerviz. Ya duda no abrigo, mi reino ha finido. El hombre sus hierros ya quiebra feliz. ¿Y quién es la osada mujer vencedora? Saberlo fue siempre mi empeño mayor. ¿Hallarla lograste? Lo creo. En mal hora, de gracia colmada me causa pavor. De regio linaje descendiente es ella. Por grande prodigio nació en Nazaret. Purísima y bella. Mancharla con culpa no pude. No hay otra más digna de la alta merced. Pues guerra, muerte a tal criatura. Cerquemos su casa con ansia infernal. Ya presto evitemos tan gran desventura. No logre su dicha el triste mortal. ¡No! Mis bravos, me place escucharos. En esta demanda la vida nos va. A crueles batallas me esfuerza a duraros. Dos son los rivales, Luzbel y Jehová. ¡Sí, guerra! Y vosotros, Satanás, Belcebú, que el mundo sembráis de terror y maldad, bajad rápido al profundo. Venid en mi auxilio, calmad mi ansiedad. Luzbel, ¿qué nos quieres? ¿Qué ordenas? ¿Qué ansías? Con gozo acatamos tu gran majestad. ¿Qué nuevas supisteis? Luzbel, tristes nuevas venimos a darte. Sucesos notables de tal cariz que por ellos, oh rabia, nos duele anunciarte que el hombre abandona su estado infeliz. ¿Es cierto? ¿Recuerdas la virgen doncella que limpia de culpa nació en Nazaret? Furor, no me la recuerdes. Todo indicio nos dice que es ella quien viene tu orgullo a hallar con su pie. Rabia, era cierto mi presentimiento. Ya cuanto al profeta de Dios anunció, por fin ha tenido cabal cumplimiento. Ya llega el Mesías que Dios prometió.
La Virgen Doncella, terror del profundo, también será madre. Y de ella vendrá el gran anunciado Salvador del mundo. Tal cree el judío que sucederá. De fieras batallas, venida es la hora. De crueles venganzas vayamos en pos. Con todo el encono que el pecho atesora, Luzbelo y proclama: ¡guerra! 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 ¡Calla, menguado! ¡Oh, Miguel! ¿A qué has bajado? A enfrentar tu osadía. Pues no la enfrentes aquí, pues soy el rey del infierno. He subido nunca allí a hollar tu poder eterno. Porque subirlo te has dado, he ahí la diferencia. De tu poder desdichado con el de Dios comparado, cumpliendo así tu sentencia. Ley eterna que con tu poder absurdo no torcerás. Para ti es bronce aquel velo. Bajar puede hasta aquí el cielo. Subir tú al cielo, jamás. ¿Más que llevas? Lo sabrás, la espada y una cadena. La espada no me da pena, pero yo esclavo jamás. Es cadena omnipotente. Tú amarrado eternamente serás por tu orgullo ciego. Dime, ¿y qué son esos gritos de furor y rabia fiera? Tu reino que desespera al verte así confundido. ¡Ya se derrumba un trono! ¿Un trono y cuál? Pregonan las voces fieras. El tuyo. ¿Vencido yo? Sí. En el mundo ya nació el prometido Mesías. Tu triunfo es pura ilusión, Luzbel. Ya estás derrotado. Mira la hora ha sonado de la santa redención. Pues el infierno se opone pegada a esa redención. Protesta y guerra se impone, y nada habrá que perdone nuestra desesperación. Pero ¿no ves que es luchar contra invencible poder? ¿Por qué no quieres probar? Cuenta os tiene que dar. Luzbel puede vencer. ¿Guerra quiere? Guerra pido. En ella tu orgullo hierra, pues has de quedar vencido. A todo estoy decidido y gritaré siempre: ¡guerra! ¡Guerra! Guerra, pues. Y piensa, cruel, que yo te espero en el mundo. Ya verás quién es Luzbel. Es tu orgullo sin segundo. Ya verás quién es Miguel. Llenen el mundo mis huestes, porque Dios aquí nos busca. Desde hoy, las férreas cadenas rompamos con fuerza mutua. Y luego queda a mi cargo daros victoria segura. Tomé el mal todas las formas, sin que el hombre advierta nunca que bajo nuestro disfraz un ser dañino se oculta. Miserias, odios, rencores, vicios de maldad inmunda, poned en juego doquiera encontréis ved oportuna. Y a esa voluntad de bronce, de aquella pureza única, tratad de vencer. En tanto, yo os doy mi valiosa ayuda. No hay que perder un instante, aunemos odio y astucia, y seguros de vencer, gritemos todos a una: ¡guerra sobre el mundo! ¡Guerra! Y hurra a nuestro celo. ¡Hurra! Ahora el triunfo celebrar, pues la victoria es segura.